Estas chicas cometieron un gran error. Instalaron un ventilador de techo, pero colocaron el interruptor justo encima de él por accidente. Una de ellas preguntó a su amiga cómo encenderlo, pero la otra ya había preparado una escalera y logró encender el ventilador sin problema. Sin embargo, el verdadero problema comenzó cuando llegó el momento de apagarlo. Alcanzar el interruptor sin recibir un golpe de las aspas resultó casi imposible. Entonces bajó para hablar de este problema importante, pero no logró encontrar la forma de detener el ventilador. Y cuando entró la amiga que lo había instalado, las chicas le preguntaron si sabía cómo apagarlo. Ella salió de la habitación y poco después volvió con algo que dejó a todos en shock.